Cek, cek. Salam. Neng masuk mahita di ulaun di bagasan Bornginon alani asa jumulu ma taparadi roha dot pikirata jumulu mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Huria na hinokop ni Tuhata di bagasan uduk dohot serep ni roha na ing payutiut barita panon ni Tuhan Yesus adorang sogatung dope ibana di hau parsilangi. Di partangyangan pasionon na ing gurga tu bagasan rohata hinahasit dohot hinabernit na di tahun Tuhatai. Nunga parade hami rohanami payut-ihut barita ni panaunan ni Tuaki. Anggiat lam watu si pambahenan ni Tuhani di ngolukon. Bidang pelaut lobiu bidang do holongna, bagas pelaut lobiu bagas holongna. Tibo pelangit lobi tumibo asi-asina, atong tada masih tobus ho, asa unang marisuang pakokop nai. Puji ma ibana alektoniku, tungunang halupahon dengan ibasana sude. Atong warahon mahita salhutna payutihutna masa adorang sotar pajal Yesus di hau silangi. Tapasiding maaka pikiran naboi mabait dau rohata payutihut siak ni bagi namasa tu Yesus. Asa anggiat holong roham tu nama kokopo. Tapuji ma tuhata marede mahita. Yesus ku nama
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin. Tongod doaka sahita diusung ibana, jala akka pardangolata di porsan, ala ni pangalosyota ibana tartulang, binahen ni hajahotota ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasodangata, jala binahen ni bugang na malum hita, haleluya martangiang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung, debatani hatuon nami, wingot hamido diaka arion panaonon dot hamamata ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibul ma rohanami jala parbadiay, mamikiri sude na tinaon nai. Patadangon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami dosa nami. Huhut asa hupopomihami hisap-hisap, dohot sakap-sakap di rohanami narwai. Jala asa hupasaut hami lomoni rohani na manubus hami. Asa martua hami siani roh di saliling na. Say patu pamay di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Masuk mahita di barita parjulu, di baritahun Yesus hinazorbut niaka naing masa. Alai lam torop doaka siyuton Yesus ragam doaka tada-tada halongangan, nama bahen lam sugur rohani torop halak parise, dohot siboto surat. Marjia mahamu siboto surat dohot parise, hamu pangasi. Ay sumaddo hamu tutanoman na hinapur, akka nadenggan berengon sianduru, hape marisi holi-holi ni namate dohot na rotak. Pola didok hamu, au tahami uju di ngolu ni ako punami, dang tagamon dohot hami parsala, dimudar ni akka panurangi. Dibaheni idama ahu marsuru tuhamu, akka panurirang, dohot parroha na tigor, hape bunon muma jala persilakonom muma, deba sian nasida, na deba lisingam muna do tu parguruan muna, jala lelian muna sian huta tu huta. Dibunuh hodo akka panurirang jala didangguri hodo akka nasinuru manopoto. Nunga piga hali naing papungoku donian akka anakmi. Sebokon pidong na papungon anak na tutoru ni habonga. Alai dangdung olo hamu. Ay hudok ma tu hamu. Naso idaw muna be ahu olat nion paima dohonom muna. Pinasupasu manaro marhite guar ni Tuhani. Jadi diarahon Yesus ma nasa puluh duai jala didok ma tu nasida.
Nakok mahita tu Jerusalem, jala tulus ma tu anak ni Jolmei sasudina, na tersurat di buku niaka panurirang nama dok. Ai pasahaton ma anak ni Jolmai tuaka si tua ni malim doho tu si boto surat. Gabe isahanna lea anna jala tijuranna maibana ikon marutang hosa pola mate ibana bunuona dungi pangolonna do ibana muse diari patuluhon. Dungi didapoton ina ni anak ni si Sebedeus rap dohot akka anak naima ibana di sobbama lao pasahaton pangiduanna jadi nina Yesus ma madok ibana aha di pangidorohamu dungi didok ma tu ibana Laus mahundul sogot anakku na dua om nasada di siamunmu nasada nari di hambirangmu di harajaonmi alai nina Yesus ma mangalusi dang di boto hamu na pinangidomuna tung tarinum hamuma si inumon na naeng si unomoku jala tarparidi hamuma paridion si paridioku jadi didok nasida ma tarbahen hamido dungi didok ma tu nasida tutu nian inumomudo si inumoki jala paridionomuna do padidion si paridionoki alai dang guru diau nama bahen hudul di siamun dohot di habiraku damangido padirihoni tuaka panahatan nai alai dang diatusi akasi seani agia otik na hinatahon ni Tuhan Yesus bunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida na hinatahon nai jadi bobonosan si tutuma rohana sida dungi diarahon si Petrus ma ibana disaritai ma ninado asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggop itu ho alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho mahone bolis gosip doho diau gasip doho diau aidang di parrohahon ho akka na di debata akka na di jolmado dungi didok Yesus matuaka sisianna nasa nagiot mangihut tonau di swadahon madirina di porsan masilang na tuibana di huton mau ainaing paluahon hosana mangagon hosana do alaina aguan hosa alanyau ido na jupangan ay ahama atong gunana di zolma nang liat portibiot diomo anggo magodo toddina ahama tarlehon zolma bahen tobus ni toddina ay naro masugot anak ni zolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruanna dungi balason nama tunaganup hobartu na niulana Barita paduahon dimiahi si Maria Pak ni Yesus. Dungi onom arinari asa dapot pesta Paskai saat ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana si Marta do makobasi si Lazarus masada donganna mangan disi. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga na somar saur dimiahi mapat ni Yesus obukna ma dibahayan mangalapu jadi digohi uap ni miaki ma bagasi jadi sada sian akka sisianna si Judas Iskariot nanaing majehon ibana madok puasa so ginadis miak na arga 300 hupang bahin si lehon-lehon yan diak kana bugus alai dada na pogos sinarihona umbahe na idok ibana songoni
panako do ibana tahe, diusung do asi-asi ni halak, aitu ibana di pasahat puroi. Dungi ninna Jesus ma, pasobbu ma ibana, ay di paradi doi hira tu ari hatano maki, ay totong adong napogos di tonga-tonga muna, jala asal ma olo hamu, tarpatongon hamudo na naringgan tu nasida, alayang guau dang manotong di hamuna, itap na tarbahesa do na niulanay, na majaloani do ibana mamiahi pamatakus songon di na mananom, situtudo hatakon tu hamu, manang di dia lihat portibion di jamitahon muse barita naudion, hatahonon na do binahen ni gabi baritana, dungi torang niarinai di bege halak na torok na ro tu pestai na neng Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lau manomu-nomu ibana huhut majojouhon. Hosiana, pinapasu mana Roma hite-hite goarni Tuhani, Raja ni Israel. Dungi dapot Jesus ma halu desada ima dihuduli, hobartu natas surat, unang homa biar boru Sion ida marazam naro, marsi hudul di anak ni halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Jadi debasian atau ropi mandok, orai matong akasisian mi guru. Alainin nama mangalusi, hudok ma dihamu, out mauhom nasida, majojo ma akabatu. Alai dibongoti sibolis do si Judas na Margoar Iskariot, sahalak sian 12, gabilau maibana martup-tup dohot akka situan ni malim, rap dohot akka panunggani, manang dia dalanna pasahaton Jesus tu nasida. Sian lasmi rohana sida, marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana, dioloi si Judas mai, jadi dilului mati kina une pasahaton ibana sian pamotoan ni natoropi. Barita patuluhon Jesus tuhuta Jerusalem. Dipasang situan ni malim dohot akka parise ma rapat godang. Didok nasida ma ahama bahenota ay laddo tadda di bahen halaki. Molo itapasobu ibana porsema halak saluhut na di ibana. Gabiro mahalak rom maon mangarapas tanota dohot bangsota. Alai hehe masada sian nasida, ima si kayapas, situan imalim di nasa tauni, didokma tu nasida, nahurang roha dohamu. Dang dipikiri rohamuna, dengganad domate sada halak humopop na toropi, unang laho mago sadok bangsoi. Alai dang sian rohana sandiri di hatahoni, alai situan imalim ibana di nasa tauni, umbahena di suirakon, nanaing mate ma Jesus humokop bangsok. Alay tahe dada holan makokop bangsoi, alay naing papungon na akka anak ni dibata, akka na marserak dope lao pasadahon. Asa olat ni sadari martup-tup manasida laho mamusa ibana. Alay didok nasida ma, unang ma dipestai sotunggutur natoropi.
masuk mahita di barita paupaton, diburi Tuhan Yesus pat niaka sisiana. Alai diari parhobason parzulu ni pesta paskai, didapoton sisianima Yesus akanin nama. Tu dia ma patureon nami diho panganon paskai dipangi doroham. Gabe di dogma, laho mahamu tuhutai manopot sianu, dok hamuma tu ibana, tonani gurui, nadapot nema tikiku, di homa au sorang lau mangat paskai dohot sisiaku. Jadi saut ma disuri ibana sisiana dua halak, jala di dogma tu nasida, mololaho hamu tuhuta pasuppa mahamu disi dohot sada halak, na mangusung aek sahudon, iba nama iuton hamu, tu iba nama dok hamu. Di dia do bilut inganan, asa disi di pangan hami paskai. Jadi patuduhonon nama tu hamu bilut pargijang sada, nalabas natipak hinebangan, disima pature hamu dihita. Jadi borhat masisiana, dibongoti mahutai, jadi jupang nasida matutu songon nani dok nai dipature ma paskai. Asa dungbot ari Roma Yesus dohot nasa puluh sadai. Asa dung dapotikina pundul ma ibana rap dohot akka apostel. Dungi ninna mamadok nasida. Masai masih hol rohaku naing mangan biru-biru paskaon rap dohot hamu tagan sosonggop dope si taunoki. Ay hudok ma dihamu nasotu pa panganok kubei ya sodapot hagugok nai di harazaun ni debata. Jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani ditanggali ma ulosna dibuat ma basahan ditapolhot tu ibana dohot basahan na tinapolhon nai dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus jadi didok ma madok ibana. Tunghoma ale Tuhan mamuri patu. Dungi ninna Yesus ma mangalusi bana. Dang dia tusiho pabenaku na tuho anggon waeng musepe botomui. Dungi didoksi Petrus ma tu ibana. Matua tanoon dang buriom mu patu. Dungi ninna Yesus ma mangalusi bana. Moloso buriokku ho dang partohapo diau. Dungi nina si Simon ma, ale Tuhan, unang maholan patu, dohot matangan, dohot uluku. Gabe didok Yesus ma tu ibana, halak nong maridii dang beburion, ay nung ngasude ibana iyas. Naung iyas do anggo hamu, alay dang luhut hamu. Ay ditadda do si pasasaat ibana, ubahen na didok. Dang saluhut hamu iyas, asadung diburi Yesus pak nasida dipakai mamuse ulosna hudul maibana didok ay diatu si hamudo papehenak itu hamu digor hamudo au guru dohot Tuhan jadi turedo padok munai disi ay ido ahu tutu asamolo ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna tamama nang hamu marsiburian pat ay sitiruod do hulehot tu hamu asa dibain hamu songon nahubaini tu hamu. Natutu si tutu do nahudokon tu hamu. Dang ubalga anak soman siang indukna. Dang sumurung suruan siang namar sura ibana. Molo diboto hamui martua mahamu mangulangsa. Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma. Si tutu do nahudokon tu hamu. Sada sian hamu naing pasahat tonau. Dungi marsak si tutu manasida gabe di padok bema tu ibana. Dang tungawi Tuhan. Alainin nama mangalusi. Iai narap dohot au manurdukot tanganna tu parikauan. Ido na pasahat tonau. Tong donian ujung ni anak ni Zolmai. Tagunan unang masanga tubu ibana tu hasyanganon.
Martang yang mahita. Ale Jehovah Dewata amanami, sitopa langit, tano doh sude isina. Hupuji hupasanga pami guarmu nabadia marmulia. Nasokal doho na hudul di habang sam di Banua Gijangi. Manatap manonggor doho sian habang sam memerengi do Pak Portibion. Saluhut do namasa di Portibion di botohodo sada-sada. Dangadong sada pebui malua sian pamerengam. Sian akana met akaporhis do akana balgas tutu di idahodo ganup. Sada-sada di botohodo. Tablumo bimahami jolma. Itadahodo hami sada-sada. Rodi sahat roha pikiran nami di botohodo amang. Atong asiroham. Di borginon na di patu pahuriam. Ima pardingotan di perdalananmu manopot silangi di dolok Golgata. Di pasyon parjolo borginon huriam marpungu laho mangarimang-rimangi laho mamereng do pakpudi jala tuktong asa huberek kami diri nami ngulu nami di perdalanan ni ari-ari ngulu nami di pataruho hami ganup tiki tolhas hami tu berginon asiro ham Tuhan pargogoi masandok kuriamon tarlumui ma parjolo parhalado nuriam asa margogo akka parhadom mamaritahon barita naulimi ima barita hanguluan do barita lasniroha ai hatamido hanguluan dihami pasu sude parhadom asa marlasniroha totong lao pasauton tonami songoni upasatami tuho yakon nami namet beti sikola minggu di Huriamon. Aleamang pargogoi ma aka guru sikola minggu manugu-nugu aka enakomi jala togu-togu homa manuaton hatam tusude aka daknana namin ini asa gabe ianakon gabe generasi nadinggan itonga-tonga Huriam muse jala gabe sihutoko nasida dung magodang muse nasida. Songoni upasatami tuho anak konami remaja dohot na posobulung na lambalga poso pamatang asida Tuhan godang akanaboy mangela ela nasida na di papsikolan dope na di kuliah dope manang akanaung karejo say hotok tong manugunugu anak konami amang unang luas nasida tarela-ela ala ni Portibion manang ala ni kemajuan teknologi, manang ala ni akka pardonganon, manang ala ni akka ulaon, unang loas lalap na sida amang, ay toktong na sida tiroy, marhite-hite ton dim perbadia, asa toktong na sida satia mangoloyho. Topa mana sida, gabi pemuda remaja, si halasonoton, gabi pemuda remaja, si haraponoton, ima nagawi manuruson haduan ulaon di tonga-tonga ni Huriamon. Wak kami to nang sudeaka ama ina. Na say toktong Tuhan, gabi habaron ni pamodaiyon, pargogoy sudeaka ama don ina, mamodai aka anakon, unang loas lalap aka ama ina, holan mga luluy aka narikot di pardaingonon, alay paingot na sida. Asa ingot na sida Tuhan, mamudahon hatam di tonga-tonga bagas na sida. Asa mangulu keluargay, mangulu anakon na, mangulu na sida sudi di bagasan hatam na badiay. Jala marhaposyaw na tututuho. Asi maroham, say pakema akaripe keluarga Kristen gabi inganan habaron ni pasupasum dohot ima parsamean ni hatam. Mampuan akan adingga di tonga-tonga Portibion. Wa kami Tuhan ang akalan siya. So nga natua-tua na siya Tuhan. Nung atutu go ma sa taon bolonon
nasabuy na sida Tuhan dohot marminggu tunga bagas doromon sihol dorohana sida saya tumangin hatam di hari minggu nai alayala ni situasi ni portibi na masa parsahiton bolon marabalga dang boy na sida dohot atong manang idia penasida dito nga bagas na Tuhan saya homa margogo na sida asa unang toktong di bagasan akka padileon motungadong na sida na marsa mahiu patugo na sida toktong pargogo na sida asa ingot na sida mabuday songon na tua-tua na sida ito nga ni aka keluarga ito nga nga ni aka poparan nape alayamang nabasa posdorohan nami di akka namasa ito nga unamyon papitahon hapason nami may top pamarohan na yas di hami pay baru to dinami Tuhan songoni matutuhba kami tuho nang itong nga ni portibi na masa nuaing say toktong do Tuhan bagas joromi hami na po sa tuho say naing pa usayon ni akka sibulisi naing gabe pamatehono ni akka parjahati huriami garejami ruasmi say toktong do Tuhan diitip sibolisi naing polgahon na mawitihite akka terorisme na mampain bom dohot akka na asing nay asiroham hodo ale Yesus Kristus Pangulo balang nasun hodo Tuhan Yesus Panglima na tertinggi ramoti gom-gomi sandok kuriam ramoti santok akan apa setuho ramoti Tuhan bagas jerom di sandok pertibion padao akka pangguturi padao akka parjahat partahion ni sibulis na naeng makacuruhon hubiami atong Tuhan pargogoy pamarita nami lau mangalo akka hajahaton ni pargogoy na sida pajongjong akka uhum hatigorani pargogoy pamarita nami laho membangun bangso nami jala padao Tuhan akka hagawaron lehon madami sonang itong bangso negara nami asa sonang hami masyarakat Indonesia mamuji pasapoko gom-gomi huriam gom-gomi sudah ruasmi gom-gomi sudah kanapo satu unang luasai mabiar Tuhan dia pernah masa di portibion ho matok tong pangusadian nami ho matok tong hapusan nami ho matok tong partan obatuan nami dohot parsi gatungan nami atong mauliate ma ali Yesus satu ho mangulun nami jala satu ho matud di pamatang nami mangulu manang mati hami di bagian tanganmu mahami mauliate puji-puja madiho say urasi to di pamatang nami parbadai hami asa talup hami gabe anak kaholongan ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami say oloy tangyang pangiduan nami amin. Tapuji Tuhan ta meredihita sen bukete nomor 474 ayat na parjulu. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata matai nang siananakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna nang aka di amanami nanami na posubulong remaja di Bagas Tabe
nama dohoti pertangyangan pasion na parjolon horas madihita saluhutna. Hatani debata turpuk jamita di pasiota na parjolo nienek do sian Matius bidu 26 ayat 20 sahat tu ayat 25 songon ma didok disi. Asadung bot ari mangan ma ibana rap dohot akasisianna na 12. Jadi dinamangani nasida nin nama situtudo nahudokon dihamu sada sian hamu naing pasahaton ahu dungi marsak situtuma rohana sida gabe dipadok bema tu ibana datung awi Tuhan alai nin nama mangalusi yai narap dohot au manudukon tangan na tu parikawani ido na pasahat tonau tong donian ujung ni anak ni jolmei songon natar surat yan alai marjia do halak na pasahat ton anak ni jolmei tagonan unang ma sanga tubu ibana tu hasianganon ima sahatna. Molo tapai hutihut perdalanan ni pertangyangan pasiota na parjoloon tapakilala hoddo songod dia hina jorbut na naing adupan ni Yesus Kristus anak ni debata naro tu tonga ni portibion jala manaon si taonon molo tapai hutihut di pertangyangan pasionon boidora gabe sada suku sukun di bagasan rohata basama pola ikon taonon ni Tuhan Yesus si taonon HP ro tuhata Yesus tu tonga ni portibion pasadahon dirina ro dot hita jolma di bagasan hagalion di bagasan haleau jalaro Tuhan Yesus tu tonga ni portibion mangurupi jolmaido dia kahahuranganna pamalupon jolmai dia ka namar sahid mengajari aka naso manada di debata natutui alai ikon mengadupi si taonon jala adorang sosahat Tuhan Yesus tuhau pinor silangi proses pertangyangata di pasion na parjolon ma di togu-togu hita adorang somasa namasa Tuhan Yesus dihau pinor silangi nunga memang molo tapai hutihut nakin nunga dong na martup-tup berencana ima aka parise doho saduse aka siboto surat aka pandunggane jala boy dohonon aka ahli Taurat aka siboto surat molo sian keberadaan ini yan tadon nasida man yan mesiasi tadon nasida ma sipaluai alai baliksa gabe nasida do manulak nasida do marsakap laho naing mahmusa tuhatai di bagasan
perdalanan manang pajahon na perpudi molo tapai hutihut nakin ima barita paupaton di baritahon mai song dia Tuhata Yesus mamuri akapat niaka sisianna jala rap marsipanganon nasida jala dinarap marsipanganoni disima di pabotohon Yesus Kristus nanaeng pasahaton ibana dihita na pungu di pertangyangan pasiota na parjoloon molo secara adat budaya dihita molorap marsipanganon totu nong adong madisi kedekatan hasadaun ni roha rap di bagasan las ni roha rap di bagasan maparsaulihon idoalana di hita adat Batak say didokdo molope songonon na pinatupaon rap mar pasaulihom mahita. Marilah kita menikmati ala kadarnya apa yang ada. Pataridahon kerendahan alai pataridahon keterbukaan kebersamaan. Jala biasana rap marsipanganon patuduhon rap di bagasan lasniroha. Ale di bagasan turpukon di baritahon di pabotohon Tuhan Yesus sada sian sisiani nanaing pasahaton ibana. Jala didok di bagasan turpukon di ayat 22 dungi marsak situtuma rohana sida gabe di paddok bema tu ibana datu ngawi Tuhan datungi au Tuhan di pataridahod di son suku-sukun aka sisiani baru dope nasida dilayani baru dope nasida merasakan songodia holong ni rohani guruna Yesus mamasu pat nasida dungi marsipanganon hape di ujung ni na marsipanganoni di pabotohon nanaing pasahaton nama ibana laho mangadupi si taunoni ahama aplikasi ni turpukon dihita di tonga-tonga ni ganup tahun hita patupahon pertangyangan pasion jala pertangyangan pasonon neng manogu-nogu hita makilala songodia si taunon ni tuhatai ta coba maju hita merenung makonahon turpukon tutonga-tonga ni perdalanan ni parnguluota tadok majo mamukama di tahun 2020 bulan Maret sahat mahitan waeng tong di partikianon di ujung ni bulan Maret nunga satahun kita menghadapi pandemi koronaon na mengancam parnguluon ni hita hajol maut di Portibion. Boy hita marpungu di tikion, boy hita marhahipason, malua sian akaragam parmaraan natabulus, baik may aka bencana alam, baik may aka naso marsiatusan di tonga-tonga ni
aka namasa, baik mai aka ancaman-ancaman, baik mai diaka keterbatasan pertikian dihita bui marpungu, baik di gereja, baik di pertanian. Jalamolo didok Tuhan Yesus tutonga-tongata hataon sada sian hamuma naing pasahat tonau bohama hita mangalusio. Di hamokama nami dohotina nami dohot hita napungu dison takasdo responni aka siseani bahwa dang nasida nanaing pasahat to Tuhan Yesus ido perasaan nasida alai dong dido Tuhan Yesus sada siak kamu totu isema aina burjo do guruon gudang aka tada halonganga dibain diramoti dohami didongani dohami diaka perdalanan diaka pelayanan di tonga-tonga ni mara di laut di darat dang dope dong di udara ai sorong dope kapal terbang di tiki kan. Pengalaman-pengalaman dan nialamannya ke guru dohot akasisiani tentu dang mungkin nasida pasahat Tuhan Yesus laho tuhama matei laho pasahaton tu namar sakap na jahat tu Tuhan Yesus molo tapai hutihut tu akka saduse parise doho panggonggomi harajaon ditiki na makasogohon Yesusi alai dipatakas Tuhan Yesus ma dinasinukun ni jalanan ni dok ni akasisiani datu ngawi Tuhan alai ninna ma mangalusi yai narap dohotau manurdukon tanganna tu parikawani ido napasahat tonau tong donian ujung ni anak ni jolme songon natar surat tian alai marjia dohala napasahaton anak ni jolmai tagonan unang masa sangat tubuh ibana tu hasianganon. Memang nunga disurirakon panurirang Jesaya naikon marsitaunon Yesus iko dilicingi jalikon mabugang jalaikon manaon nahacit na porsuk alai didok Tuhan Yesus dison alai marjiama napasahaton anak ni jolmai tagonan unang masanga tubuh ibana tu hasianganon. Secara umum dihitara nanidok na dison olo didok parjehe pengkhianat bangsa pengkhianat di tonga-tonga niaka punguan, pengkhianat di tonga-tonga niaka parnguluan, totu macedi hasuguhod. Memang dak sahat tu ayat 25 nakiku jahat. Di ayat 25 si Judas parjehi pemadok
Didok dungi Roma si Judas parjehe didok ma datu ngawi guru jadi didok Yesus ma tu ibana hodo tutu. Alani nunga diboto Tuhan Yesus isena pasahat ton ibana. Jala adorang sotur pukon nunga memang si Judas nagabe dibain parhitean laho patadahon Yesus nanaing sitakupon. Jala nunga disogok ibana, disuap. Jala nunga terjadi di si kolusi, persekongkolan, kaparise dok saduse dohot si Judas. Ahado nanaing dohono ni turpukon di tonga-tonga ni pardalan ni parngoluota. Asa naing jamot hita di tonga-tonga ni pardalanan ni parngoluota lahu mangihuton tu hatai. Asa unang madabu hita songo si Judas parjeheon. Ale naing toktong hita mangihuton Tuhani marhite-hite mangasahon asi ni roha dohot holong ni roha ni dibata. Alaholan asi dohot holong ni roha ni debatado natuk paluaho kita dangadong hagugon ni portibion dangadong arta na di portibion boy paluaho kita dangadong huaso na siya portibion paluaho kita aleholan sia debata di bagasan asi dohot holong ni roha ni debata di bagasan Kristus Yesus ido natuk paluau kita songnido nang kita di tonga-tonga ni na mangadopi namasa manang keberadaan di partikianon di nasomarujung dope COVID-19 non nasomarujung dope akan namasa di humaliakta dak piga jom nasalpu manak pigari nasalpu masa namasa di Makassar patuduhon songo dia hajahaton ni jolme alani di tonga-tonga ni namangiuti huton pardalanan Tuhata Yesus Kristus laho makokop kita laho paluaho kita naing ma tapakilalahon hinabalga ni holong dohot asini rohani di bata jala tapasiding ma roha songon si Judas parjeheon ale naing mahita songon nakka sisian na asing na toktong paihut-ihut Tuhan Yesus jalan na toktong rade mengadopi akan namasa jala dang jadi mengasahon manang patujoloh diri ale naing kita pasahatto dirita tu Tuhani asa Tuhanima na patuguhon madongani hita mamulus akapartikian ai Tuhata Yesus Kristus do naboi paluaho kita naboi pamalupo kita sian akaparsahiton ala ibana do padauni boloni Yesus do na paluaho kita amin martang yang mahita debatama nami na marhabang sa dibanwa gijang hatam nabadia na hubege hami di tikyon di pertangyangan pasyon na parjoron paihut-ihut pardalanan ni si taonon mi ima via dolorosa laho sahat tuhau pinor silang laho makoko pami jomal pardosa
asa malua hami sian dosa dot hamatean, jala taruli hami di haluaon, di hanguluan nama noktong rap dohotto. Saya ramoti jagai jala dongani mahami marhiti-hiti ton dim ton di porbadie. Asa margugu hami mamulus akan masa tarliobi di situasi pandemi koronaon na somarujungan. Tuhodo hami mangalu-alu ali Tuhan mangido pangurupion. Saya salpuhon ma pandemion asabui hami mangula kaulaon nami nang madalani ngulu nami songon dia kapartikian na salpu di bagasan asi dohot holong ni roham nang negara dohot bangso namion ramoti jagai pauba rohania kana jahat do kana takang asa marhar burjon takut manasida gabe tanganmu laho mamaritahon hina balgani holong dohot asini roham pargugoi ruasni huriam nanga kaparhaladom disadok portibion asa toktong marsigatung jala marhapor siaon ola kodo Tuhan dohot sipalua natuk mangalehon hama malum dohot haluaon hanguluan nama noktong asiro hamali Tuhan sisa saluhut dosa do pangalasyon nami nanga kahagalyon nami asaboy hami toktong mardalan hobar tulo meneroham jalo matuhan tang yang namion di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapada dideta syabuke di nomor 26 ayat sada rodiudutna uhut ma tapasahat peliata 2 kantong. Tatangyakan ma peliata tu di bata martangiang mahita. Ale di bata manami na di banwa gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasatami masyanan ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami
marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir kami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap madok mahita ditangiang nan niajar honi Tuhata Yesus Kristus. Ale amanami na di banwa gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomeni roham di banwa tongo song na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, hai hodona puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Sai didongani asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, do tolong ni rohani de batamata, dohot parsoran ni todi parbadiama hamu saluhutna. Horas madihita salhutna ingot mahita nang tubodari sugut masuk tu pasion napaduahon horas mak dihita.